Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Ua zoo siab nej sawv daws tuaj txhawb nqa thiab tuaj peb sib koom tham pem nyob rau hauv no. Leej twg muaj tswv yim no los sau ntawv tuaj hais tias koj tham rau teb rau kuv, kuv ho tham teb tuaj rau koj. Peb tham ib qho tswv yim hais tias hnub no koj tham tuaj rau kuv ces kuv ho teb tuaj rau koj. Qhov no yog ib lub tswv yim peb sawv daws sib koom siab na. Tab sis zoo siab thiab ua tsaug tshaj plaws nej sawv daws tuaj peb sib koom. Kuv niaj hauj lwm ntau ntau ces lawv kuv tham pem ces fuas xwb ces twb tsis zoo li luag tej hais tias yuav los teej tus 2 xuab moos 3 xuab moos mam los tham tau ib zaj video. Kuv hnov ib tug niam laus nyob sab tim Amelikas nws hais li ntawd na. Tab sis kuv tus kheej ces txhov hnyo li no xwb os, tsis khoom los teej tus, ib txwm ho tsis nyiam tha khab peeb tsis nyiam teej tus thiab ces khaub hlab hnyo thiab ntxuav kiag qhov muag xwb. Tab sis peb los tham ib sob lus tias, kuv los teb ib sob lus tias, muaj ib tug niam tsev nws hais rau kuv hais tias sim neej no cas lawv, nej puas zoo ib yam li kuv thiab no na. Tus niam tsev ntawd nws tau mus rau txawv teb chaws deb kawg nkaus, mus rau lub teb chaws vam meej lawm. Nws hais tias, tus viv ncaus, kuv mas xav xav los tim teb chaws Nplog koj kawg tab sis nws muaj tej yam ua rau kuv tu tu siab. Es cas niam sawv nraim xav txog kiag qhov ntawd ces cia li tu siab nrho tsis mob siab rov qab los lawm. Xav txog hais tias nco lub teb chaws thiab nco yus tej phooj ywg no ces kuj mob siab ib zaj xav rov qab los thiab no na. Vim hais tias muaj ib lub xyoo twb ntev los lawm dhau li xya yim lub xyoo dhau los no, nws tau los rau sab Nplog teb no, no na nws hais. Twb tsis muaj pes tsawg leej, niam thiab txiv yug muaj li ntawm peb nus muag xwb no na, los yog plaub nus muag xwb. Tab sis ua cas txog hnub sij hawm hais tias kuv twb yuav yam nyob hoom, kuv tu siab tshaj plaws nws hais li na. Ces yog thaum kuv twb yuav yam nyob hoom, sab nroog me ntawd tuaj rau sab nroog loj es tsaus ntuj ces kuv twb yuav yam nyob hoom ntawm nroog loj mus rau lwm lub teb chaws lawm. Mus yuav tau ib tug nyuag me nyuam qaib hais tias yuav los ntim su no na, nws hais rau kuv na. Yuav muab los ntim su xwb tab sis pob su ntawd na, es lawv twb yuav ua ntim kuv su es lawv tseem sib cav sib ceg, tsis xav los ua pob su ntawd. Es tsis yog hais tias kuv xav tau lawv pob su kuv hais os, thiab kuv xav xav tau lawv tus qaib ntim su kuv hais na. Kuv xav hais tias sim neej no nkauj muam nraug nus ib zaug. Hnub no kuv pom ib tug txiv neej hais tau hais tias niam tu tu siab no. Es tsis txhob xav li, tsis txhob ua li ntawd. Sib ceg sib ceg sib ceg ces cia li tsis los mus tua tus qaib ntawd li. Es yog vim qhov yuav los ua pob su rau tus muam, rau tus viv ncaus ntawd xwb. Ces tus viv ncaus ntawd txawm teb hais tias, su xwb ces tsis yuav li os, kuv mus qhov no lawm nram nroog loj xwb ces kuv twb tsis nco qab yuav noj su, 15 nas this los 30 nas this xwb kuv twb txog nrad lawm. Es nej txhob sib sib ceg mas, thov kom nej txawj hais lus xwb. Es nej txhob zoo li no, txhob coj li no as. Es nej pheej yuav sib cav sib ceg ua luaj rau pob su ntawd, tsis tas yuav ua rau kuv, kuv yeej tsis xav hais tias yuav kom nej ntim ib pob su rau kuv li. Thaum nws nce hlo lub dav hlau tuaj mus rau nram lub nroog loj ces nws cia li tu tu siab no na. Tsis quaj los kua muag si laws saum lub nyoob hoom tuaj lawm. Xav hais tias sim neej no yus niam yus txiv yug twb tsis muaj pes tsawg leej, es lawv yuav ntim pob nyuag su rau yus xwb es lawv twb sib ceg npaum li ntawd. Es yog yus tseem yuav ib pob nyiaj ib pob txiaj thiab yus tseem yuav ib tug nyuj ib tug twm thiab, es lawv yuav cas muab tau? Es yog ua cas yus es yus ho muab tau rau lawv no na, nws hais na. Txawm hais tias lawv yuav yuav pob nyiaj no mus yuav kom tau ib tug nyuj los nws yeej muab tau rau lawv thiab. Ua cas lawv ho ua li ntawd rau nws mas nws tsis nkag siab li lawm, thiab tu siab dhau, thiaj li ib siab tsis xav los teb chaws Nplog no lawm. Qhov no kuv hais rau nej hais tias peb ua neej nyob na, leej twg los ib yam nkaus. Pob niag su xwb ces lawv yeej tsis taij thiab, lawv yeej tsis tu siab rau koj, tab sis koj ua tib zoo xav hais tias nws twb tsis yog mus deb deb, mus ze ze na yom, mus deb deb lawm. Lawv hais tias pob su ntawd nws yog ib qho kev zoo siab uas hais tias lawv pom tau hais tias koj tseem hlub lawv thiab koj tseem txhawj lawv tsam lawv mus ib ntsis lawv tsis tau mov noj na. Tiam sis yog koj ntim pob su xwb es koj twb sib cav sib ceg lawm, ces koj tsis txhob ntim thiab tsis txhob tua tus qaib ntawd na. Es ua rau ib tug tib neeg nws laj laj xav thiab nws cia li tu tu siab. Qhov no yog ib qho kev uas peb tau pom thiab tau paub los hais tias tej yam zoo li no puas tsim nyog ua. Yog tsis tsim nyog lawm no los kav liam, thaum koj muaj ib tug tib neeg tsis yog hais tias tus nkauj muam na, tus nraug nus na, tus niam tais yawm txiv, tus neeg txheeb ze koj xwb los puam chawj, koj txhob ua tej yam zoo li ntawd. Kuv nco ntsoov hais tias kuv twb ntsib ib zaug lawm thiab. Kuv tau mus rau ntawm ib tug niam laus uas kuj tsis yog niam laus hauv tsev niam txiv ib plab yug na, yog ib tug niam laus kwv tij, tab sis tej zaum ntshe zoo ib yam tus viv ncaus ntawd hais thiab os. Tus niam laus ntawd yuav tua ib tug qaib noj ces tus txiv laus thiab tus niam laus nkawd sib ceg saum lub txaj na, tsis paub tias tsis nkag siab tias yog vim li cas. Lawv sib ceg sib ceg sib ceg saum lub txaj thaum tseem ntxov ntxov tsis tau kaj ntug, uas yuav sawv los mus ua pluas tshais ntawd noj no los mas. Ces ua cas sawv los tua tau tus qaib ntawd muab hau siav rau peb sawv daws noj. Ces tus niam laus ntawd quaj quaj tag ces tus niam laus ntawd txawm hais rau kuv hais tias, thov txim os, kuv ces no lam ua nej ib zaug niam laus xwb los niam ua tsis tau li lub siab xav. Koj tuaj los niam muaj muaj lus sib cav sib ceg. Ntshe koj mus koj yuav tsis tuaj thiab koj yuav tu tu siab lawm. Tab sis kuv tus kheej mas kuv hais tias tsis muaj teeb meem dab tsi os, tej ntawd koj, kuv xav tias kuv tsis nco qab xav li ntawd. Ces tus niam laus ntawd quaj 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 ces peb noj me me tshais tag nrho ces kuv tseem rov qab los lawm. Ces thaum no tsis ntev tom qab ces tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd tau sib nrauj sib tso lawm. Peb ua neej nyob tsis hais ntawm nej cov nyab cov nus, tsis hais ntawm cov viv ncaus na, koj ua ib yam dab tsi koj yuav tsum txhob ua kom lawv paub koj lub siab thaum muaj ib tug neeg tuaj nyob rau hauv koj lub vaj lub tsev. Koj tsis txhob ua tej yam kom txaj muag rau lwm leej lwm tus. Qhov no yog ib qho kev hais tias koj twb tsis hais kiam lawv thiab lawv cov neeg na yom. Thaum ntawd yus los yeej txaj muag thiab os, yus yeej tsis pom qab yuav ua li cas, xav hais tias sawv tsees ces los mus xwb, tab sis zoo nkaus li yus niam ho yuav ua twm lawv thiab no na. Ces thaum ntawd kuj ua rau lawv txaj muag thiab zoo nkaus li hais tias cas yog lawv cov neeg tuaj es koj cia li ua li ntawd nrhiav teeb meem li ntawd. Ces lawv kuj txaj muag thiab lauj na. Ces qhov no zoo nkaus li koj, peb ua neeg nyob ces zoo nkaus koj tsis sib haib kiag lawm na. Thov txim ntau, yog hais tias tej yam kuv hais tsis yog no los nej zam txim thiab os. Tiam sis tus viv ncaus ntawd hais tias tu tu siab kawg. Niam laus, kuv ces niam xav txog kiag hais tias yuav los no ces niam nco lub teb chaws ces kho kho siab thiab nco nco kawg. Tiam sis kuv xav txog kiag hais tias ntshe kuv rov qab los ces niam yuav ua ib qho kev nyuaj siab ib qho teeb meem rau lawv dua. Ces kuv cia li tu siab nrho cia li tsis xav los lawm. Es peb ua neeg nyob koj txhob ua kom lawv paub koj lub siab, koj txhob ua kom lawv pom hais tias ntshe lawv yog ib qho kev nyuaj siab rau koj, ntshe lawv yog ib qho teeb meem rau koj. Tsis npaj ces koj kav liam koj tsis txhob npaj xwb. Yog koj npaj ces koj npaj tib zoo cev rau nws xwb, nws twb laj laj xav thiab tu tu siab tsis txawj tag lawm. Ho yog koj yuav npaj los koj tseem sib cav sib ceg ces koj txhob npaj na. Yog koj yuav ua los koj twb hais lus sib ntsws tag xwb ces koj txhob ua na. Mas qhov no yog ib qho hais tias ntawm yus tsev neeg rov qab nrhiav lus tu siab rau yus xwb. Nyob li ntawm lawv ne, ua yog lawv ua rau koj ne koj pom tu siab thiab no na. Yog lawv ua li ntawd rau koj ne koj pom xav hais tias ntshe kuv yuav tsis mus tom nws ib zaug ntxiv lawm lauj. Txij peem kav liam, txawm mus los ntshe yuav zoo li qub xwb na. Leej twg los yeej zoo ib yam nkaus li ntawd. Kev tu siab txhua tus tib neeg yeej muaj nyob rau hauv lub siab lub ntsws yeej txawj tu siab ib yam. Tab sis nco ntsoov hais tias txhob muab khaws cia rau koj lub siab na. Qee yam koj tsuas xav hais tias tej zaum tus neeg ntawd tsuas txawj li ntawd xwb thiab tsuas paub li ntawd xwb, es muab tso pov tseg mus. Txoj kev zoo thiab txoj kev koj ua tau li cas koj tsuas ua li ntawd xwb. Txoj kev mob siab los yeej zoo ib yam nkaus, yog koj xav ces koj yeej yuav mob siab thiab. Zoo nkaus li yam dab tsi los yog rab riam ntsia ntsees rau koj lub siab. Tiam sis yog koj muab tso tau, es Nplog hais tias puaj vas, koj tso kom tau pov tseg, ces qhov ntawd yog tsis hnyav koj lub siab tsis mob koj lub siab na. Koj nco ntsoov hais tias tus dej ntws nws yeej tsis ntws nce toj ib sim neej. Qhov twg qis tshaj plaws, nws tsuas ntws mus rau qhov qis qis ntawd mus kom xaus lawm pog nram hiav txwv xwb. Txhua yam ua li Hmoob hais muab tso pov tseg kiag nram ko taw, txhob muab khaws rau saum koj lub hlwb thiab koj lub siab thiaj tsis hnyav koj, es koj thiaj tsis los kua muag thiaj tsis poob kua muag thiaj tsis tu siab. Txhua tus tib neeg kuv hais rau nej tias nyob rau ntawm nyias txoj kev nyias tau ntsib los, yeej muaj kev tu siab, kev mob siab, kev chim siab ua ke nraim los. Tab sis qee tus tib neeg lawv xam maj tso tau tej yam ntawd pov tseg kom tag mus, tsis khaws cia hauv lawv lub hlwb. Lawv xam maj muab pov tseg kom tag mus, zoo ib yam li tsis muaj teeb meem dab tsi nyob rau ntawm lawv tus kheej. Lawv pw los tsaug zog, lawv noj los qab, lawv mus tom ntej lawv xav qhov tom ntej qhov yuav ua xwb. Qhov twb ntsib tag los lawm lawv tsuas hais tias qhov ntawd yog ib qho kev kawm rau lawv xwb. Lawv tsis muab coj los cuam tshuam rau lawv lub yim neej. Qhov tom ntej hnub no lawv yuav ua dab tsi kom tau noj, lawv yuav ua dab tsi kom tau ib pob nyiaj loj, hnub no lawv yuav ua dab tsi, lawv yuav xyaum hais lo lus twg kom luag ntseeg lawv, lawv yuav xyaum ua li cas tau kom luag tuaj ntsib lawv txhua lub sij hawm. Qhov no yog tus tib neeg lawv lub hlwb tsis zoo li lwm leej lwm tus. Tej yam tsis tseem ceeb ces lawv tseem tsis khaws rau lawv lub yim neej ua ib qho kev nyuaj siab mob siab rau lawv na. Vam thiab cia siab hais tias peb ua neej nyob, thov kom nej muab tso tseg tau. Yav tag ces tsuas tag lawm xwb. Yog tsis muaj yav tag rau koj ntsib thiab koj pom, ces koj yeej tsis paub thiab koj yeej ua tsis tau txhua yam zoo. Yeej vim yog twb muaj yav tag, lawv tsim txom yus, lawv ua rau yus, yus thiaj li paub thiab yus thiaj li xyaum tau ib qho zoo, ua tau ib qho qauv zoo rau lawv. Tus tib neeg twg tsis hlub yus kiag, yog thaum koj muaj lawm thiab koj tau lawm, koj nco ntsoov hlub, nco ntsoov cev nws kom nws rov qab txaj muag rau koj. Qhov no yog ib qho tshwm sim los ntawm ib tug xib fwb los yog ib tug neeg nplua nuj, nws qhia lub tswv yim los. Hnub no los tham npaum no rau peb sawv daws mloog xwb, qhov yog los nej yuav, qhov tsis yog los muab tso tseg mus. Thov faj lus tso tseg thiab faj lus mus rau tus niam tsev uas nyob rau sab teb chaws Vam Meej hais tias txhob tu tu siab mog. Yog koj xav hais tias koj tu siab rau lawv tus qaib ntim su no ces koj los koj txhob ua siab deb na. Koj hu rau kuv thiab koj los ntsib kuv ib nyuag pliag los yog hais tias los tham pem ib nyuag pliag xwb, es thaum koj yuav mus lawm kuv mam li ntim su rau koj xwb los yeej tau na. Tus qaib ntim su xwb tej zaum kuv tsis yog lawv, tej zaum kuv yeej ua tau ib yam thiab. Yav tag los kuv twb tau ua rau ib co phooj ywg Hmoob Mes Kas lawv tias kuv tsis muaj ib tug neeg nyob hauv Vias no tsis tau qaib ntim su li. Kuv tias yog koj tsis xav li cas hais tias kuv tsis yog tus neeg txheeb ze koj na, es kuv ua ib pob su rau koj xwb puas xav li cas thiab. Qhov ntawd kuv twb tau ua rau lawv thiab kuv twb ua ib qho kev zoo siab rau lawv tias txhob tu siab na. Qhov no yog tias koj paub thiab koj los ntsib kuv, es kuv ua raws li hais tias koj thiab kuv yog neeg sib paub, yog ib qho dej siab ntawm kuv rau koj xwb, txawm tsis yog koj tsev neeg los koj txhob xav li ntawd. Ua rau lawv lub kua muag haj yam poob thiab lawv haj yam quaj, kuj laj xav kawg nkaus thiab. Tab sis kuj zoo siab hais tias yus tau ntim ib pob su rau nws nqa ua luag, nws tau mus lawm kaj siab lug. Txawm lawv tsis ntim los yus ntim, qhov ntawd yog ib qho kev zoo siab. Es vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus zam txim rau kuv thiab na.